Ой, рахмет, бәргілі, дендеріңіз сау болсын. Елдар, тайваламыздың ішінде тойы қызықты, думанды тойдансын дегенде бір қол соғып қойыңыздар, айтам. Той қуанышты болсын, ал енді біз келесі әнімізді жалпы осы тойханамызда отырған үлкен жолды ақсақалды аталардың, ақжаулықты әжелердің, аналардың құрметіне жолдайық. Қатарынан осы әулеттің үлкен әпшелері Уазипа, Назиба атты әпшелердің құрметіне тамаша әндеріміз жолдап қаламыз, ағайындар. Тойлар құтты болсын, көңілді отырыңыздар. Жай бір әндеріміз сіздердің құрметтеріңізге.